Samsul Bahri. Apa, Datuak Maringgih? Hari ini adalah hari pembuktian kita sesama laki-laki. Siapakah yang berhak mendapatkan hati Siti Nurbaya? Yang pastinya tentu saya lah, Datuak. Tentulah saya, Samsul Bahri. Karena saya adalah orang yang kaya raya, orang yang terpandang. Tapi Datuak kan sudah tua. Biarpun saya sudah tua, ibaratkan kelapa, semakin tua semakin banyak minyaknya. Tapi itu kan lihat kelapanya dulu, Datuak. Kalau kelapanya sudah ditembak petir, mana ada lagi minyaknya, Datuak. Oke, oke, never mind. Ya. Kita akan tanyakan langsung kepada Siti Nurbaya. Oke, bagaimana, Siti? Ada apa, Dasam? Siapakah yang engkau pilih? Tentu sayalah, Datuak. Dasam. Iya, sayang. Sesungguhnya cinta Siti hanya untuk Dasam seorang. Oh, sudah jelaskan, Datuak. Dengarkan dulu. Tetapi, Dasam, karena tagihan kartu kredit Siti yang alah manunggak, makanya dengan berat hati terpaksa Siti menerima pinangan dari Datuak Maringgih. Maafkan daku, Dasam. Oh, Siti, tidakkah kau tahu betapa besarnya rasa sayangku padamu, Siti? Aku tahu, Dasam. Aku mengerti. Sekarang sudah jelas, Siti Nurbaya menjadi milikku. Saya tidak rela, Datuak. Bagaimana, Siti? Eh, Mak Itam. Janganlah ka galak sajo. Iko kan cuma carito dek Mak Itam. Hah? Rancak anak bujang urang piliah lai, manga nan gaek ko urang piliah ko. Iyo. Tapi ko Datuak Maringgih. Iko kan dalam carito, kalau kini ko kan di kisah nyato. Indak carito lai doh, Mak Itam. Carito lah sudah. Tu si Liza untuak sia? Untuak anak mudo nah. Tu awak sia lai? Surang. Kini kami pai raun ciek dulu jo si Liza. Iyolah, capeklah. Dadah. Dadah, Mek. Usahlah adiak manggaya juo, adiak kan alah baranak tigo. Kok pakai gincu onde tabanyo, turun naiak jakun mudo. Ondeh uda manga baitu, denai manggayakan untuak uda. Manga kini uda cimburu, kasiah ka uda indak barubah. Hehe. Jan turuikkan mode rang kini, ateh balampok bawah tabuka. Rambuik pendek co laki-laki, mamakai baju nampak katiak, yo katiak. Ondeh uda jan bapikia kuno, tahun batuka musim baganti. Bia denai lah baranak tigo, kok saleronyo co anak mudo kini. Hehe. Ho, ho. Wow! Jan turuikkan mode rang kini, ateh balampok bawah tabuka. Rambuik